Tere tulemast tagasi, mina olen Julia Aabram ja sa kuulad saadet Eesti 100 loomaarsti. Tänase külalisega räägime nähtamatutest loomaarstidest. Just, need on need loomaarstid, kes töötavad tapamajades. Enamik inimesi ei tea isegi nende olemasolust või sellest, et veterinaaria valdkonna inimesed võiksid sellist ametit pidada. Ja seda me just täna siis arutamegi, mis see töö endast kujutab ja miks on see oluline. Täna on mul külas Põllumajandus- ja Toiduameti Ida-regiooni juhtiv spetsialist Tiit Piirimäe. Ja ma siin alustangi sellise hästi traditsioonilise küsimusega, et Tiit, räägi oma lapsepõlvest, et kuidas juhtus niimoodi, et sa valisid veterinaarmeditsiini eriala, et mis vanusest see umbes võis tulla? Ma arvan, mingi 17, 18. Tegelikult ma ise olen pärit Kiviõlist, sündisin ja kasvasin seal nii-öelda töölislinnakus. Aga me elasime äärelinnas, meil oma maja oli ja siis oli ikka kasse ja koeri ja muid loomi ka peeti. Ja ega ma seda loomaarsti tööst algust väga ei unistanud, et eks nagu poisikesest ikka, et lenduriks ja kosmonaudiks ja kõik muud, mis selle järgemööda tulid. Aga see loomaarsti mõte tekkis kusagil seal siis viimastes klassides. Et ühelt poolt, noh, see oli sihuke keeruline aeg ka, et siis ju see sõjavägi kummitas, et ega tundus nagu väga mõttetu minna sinna 8 aastaks suurt kodumaad teenima. Ja siis oli sihuke, ja siis hakati ju sel ajal üliõpilasi sõjaväkke võtma, kui mina sisse astusin. Siis mingi kõlakas oli käis, et see oli 82, 83 hakati üliõpilasi sõjaväkke võtma, tähendab, varem neid ei võetud, tähendab, lasti lõpetada ja võeti siis 1,5 aastaks või aastaks või siis õppis sõjalise kateedris. Ja siis käis mingi kõlakas käis, et sealt see Põllumajandusakadeemiat, sealt ei võeta, tähendab, et see on nagu selline, see oli mingisugune toitlusprogramm vist oli tollal mingisugune kommunistliku partei järjekordne üllitis välja mõeldud. Ja see oli oluline programm, et siis sealt ei võeta. Et üks oli muidugi see, mis nagu soodustas sinna Põllumajandusakadeemiasse minekut ja teine oli muidugi see, et ma ei tundnud ennast reaalainetes väga hästi. Et tuli nagu kainelt vaadata, kuhu sisse pääsed. Ja ma vaatasin, et seal on kõrgemat matti ei ole. Ma hiljem olen kuulnud, paljud loomaarstid on tulnud sellepärast just veterinaariasse õppima, et seal kõrgemat matti ei ole. Ja tegelikult minu isa nagu töötas keemiakombinaadis, aga tema sai siis 50-aastaselt pensionile, kuna tegi tervisekassat tööd seal, ma ei tea, 17 või rohkem aastat. Ja siis pärast seda neid oskustöölisi, seal kandis oli palju oskustöölisi, kes tehases töötasid. Neid siis kolhoosid värbamas endale, et tulge tööle nende juurde, bussidega veeti ja siis minu isa ka värvati sinna. Ja tehnilised oskused, et mida siis kohalikel meestel ei olnud. Ja siis töötas Viru kolhoosis seal mehaanikatöökojas ja siis ehitusel. Ja temale väga meeldis tollal Viru kolhoos, ta kiitis alati, et niisugune korralik, et oleks ta varem teadnud, et nühkis seal mitukümmend aastat seal keemiatehases, et see tööd nagu rohkem meeldis see koht ja siis ta nagu soovitas ka, et tasub ikka mõelda, et ikka see palgad olid tolle aja kohta seal väga korralikud. Ja siis oli mingi loomaarst ka teda nagu väga nii-öelda tundis ja kiitis, et tore mees ja et samuti kiitis ka hea teenistus ja kõike muud. Ja eks ta niimoodi küpses, siis oli veel üks sõber mul, kes ka arutasime, mida me tulevikus teeme ja sama jutud rääkisime ja siis tema arvas ka, et tema tahtis ka siis nagu loomaarst õppima minna. Ja siis sai ju mõeldud, kui keskkoolis oli tore koos olla ja saime hästi läbi, et siis võiks seda nagu koos edasi koos jätkata. Seltsis ikka segasem, eks ole. Ikka oma pundiga lähed sinna ja naabripoiss tahtis meil agronoomiat õppima ka Põllumajandusakadeemiasse ja siis tundus see niisugune hea idee olevat, et kõik koos minna sinna ja nii see siis sündiski, see idee. Kas sa mäletad seda hetke, kus sa olid juba võib-olla mõned tunnid ja mõned loengud ära käinud ja siis tuli mingi niisugune põnev aine, mis pani sind korra kahtlema selles valikus? Minul oli see olukord, kui ma läksin sinna, sain sinna
Põllumajandusakadeemiasse sisse, siis ma tegelikult ma teadsin, et ma olen sõjal äkki nagunii 2 kuu pärast või 2-3 kuu pärast. Ja noh, see nagu lõi kõik need plaanid sassi tegelikult, et noh, sa ju mõtlesid, et 2 aastat on pikk aeg, et nüüd tuled tagasi, et noh, mis siis nagu võib-olla hoopis mingid teised mõtted peas. Ja noh, kuuks ajaks saati meid kohe kartulimaale, see oli väga lõbus oli see esimene kuu aega, no, noored inimesed koos, meil kursus oli ka nii, et pooled olid mehed, pooled naised, et noh, see oli nagu sihuke lõbus pidu pidada ja kõike muud teha. Ja noh, see aasta saime siis kartulimaa läbi ja ega siis nagu selle õppetööle nüüd väga nagu ei mõelnudki, et noh, minul juba 13 november oli sõjaväekutse ja seetõttu noh, läks nagu läks nii-öelda see esimesed kuud seal ja siis saigi 8 aastaks minnud akadeemilisele puhkusele Mm. nii-öelda. Mitte väga tahtlikule muidugi. Nojah, mitte väga jah. Kuhu sind saadeti? Mina olin siin Lätis, olin talves, noh Riies ja talves. Et mitte väga kaugel siis? No ei olnud jah, see kliimavööd oli sama. Siis on vahva. Ja kui sa siis tagasi tulid, mis need mõtted olid, et olid endiselt, et jätkame veterinaariat või et oli vahepeal mõni mõte mujale ka liikuda? Ja ma tulin, ma tundsin nagu, et ega nagu öeldakse, et sinna sõjaväellu sisse elamine on raske, sõjaväes tsiviilelu oli ka nagu mingi väike tõrge oli ees, oli raskem sisse elada. Eks esimene aasta läkski igasuguste keemiate, kõigi muude peale, mis seal siis teha tuli, et ega nagu see oli päris korralik niisugune deleit oli seal peas käinud ära, et võttis ikka esimene aasta aega, et noh, üldse nagu järje peale saada. Ega sa ei mõeldud küll, et kas see üldse mõtet on ja siis ma mõtlesin ka, et on mingid huvitavamad ained, aga siis ta kuidagi niimoodi ei olnud seda otsustusjulgust, oleks ta kuidagi muud ette võtnud ja noh, siis seltskond ja kõik muu, et eks see kõik mõjutas. Oli sul hea kursus? Oli küll, meil oli väga nii kokkuhoidev kursus. Siiamaani käime igal aastal kokkutulekul ja No siis te olete väga tublid. ikka meil on stabiilselt ikka siiamaani käime koos ja Jah, ja ma kujutan ette, et noh, siin külalistest, varasematest külalistest rääkides, siis nad kõik on öelnud, et kui need sõjaväepoisid ikka tagasi tulid, et siis läks eriti lõbusaks, sest et noh, poisid olid ju 2 aastat vanemad, eks ole, et siis kuidagi nagu sobitusid nende nooremate tüdrukutega paremini kokku. no võib-olla Kuidas küll, ma ei tea, et eks ta jah, üldiselt meil hea kursus oli jah, et sobisime hästi omavahel. Ja pärast lõpetamist, kuhu su tee viis? No ma läksin tegelikult pärast lõpetamist, noh, Rakvere lihakombinaati tööle, et see oli sihuke aeg oli 91, ma lõpetasin ja noh, praktikal, kui ma käisin seal maal, siis ma vaatasin, et mulle ka see kolhoosielus mulle väga istunud, tähendab, et see oli, mina olin nagu harjunud nii, et käiakse tööl ikka, minnakse, ma olin päris nagu töölisperekonnast, et hommikul nii kindlal kellaajal minnakse tööle ja siis kindlal kellal tööpäev lõpeb ja siis tegeletakse muude asjadega, aga noh, seal käis niisugune noh, Kaos. hommikul pihta, sa käid poole ööni välja, et sihuke vahepeal tehti oma tööd ja siis käid jälle kuskil laudas ja siis tehti jälle midagi ja noh, sihuke tuiamine hommikust õhtuni seal, see mulle nagu väga ei meeldinud, aga noh, tegelikult mul oli sihuke olukord, et ma hakkasin lõpetama ja mul ei olnud suunamist. Ja no ma olin nagu laisk ka, et ma polnud viitsinud otsida endale õiget töökohta. Ja siis 5. kursusel ma olin arstipraktikal, olin seal Viru kolhoosis. Ja ma läksin siis sinna, siis seal oli see Rakvere lihakombinaat alles avatud. Ja siis tollal oli meil dotsent Pärnast, tema siis andis meile mingit veterinaariaorganisatsiooni või noh, sellist aine, kus õpetati õigusakte tolleaegseid ja seda struktuuri. Ja siis ta palus mulle, et õigemini ta ei palunud, mulle anti käsk teha kursusetöö, tähendab, et kirjutada sellest Rakvere lihakombinaadi, noh, see oli see uus ettevõte, siis läks lahti täiesti mingi teine tase, tähendab, et noh, aasta oli 91 ja noh, need Tartu kombinaat, mis olid nagu põrgu eeskojad oma olemuselt sinna, siis noh, siis see uus ettevõte avati, siis ma läksin, helistasin selle peavetarstile, kes seal oli, Aabel Aidak ja küsisin, et kas on võimalik tulla, et noh, et kas on materjali saada, mul on kursusetöö vaja teha. Ja siis läksin sinna ja noh, siis käisime, rääkisime, siis vaatasime neid uusi tehashooneid seal ja siis tema muidugi kavala mehena, kellel oli tööjõudu vaja, siis ta tegi ettepaneku, et tule mees ja tule tööle. Ja siis ta muidugi tõmbas mõnda kavalalt sealt lauasahtlist sihukest tabeli välja, kus olid siis need palganumbrid peal. Ja noh, seal palganumbrid olid päris muljetavaldavad selle tabelis. Ja noh, ega see jäigi sinnamaani ja kas ma lõpetasin ja enne lõpetamist läksin üliõpilastöö börsile, siis hakkas juba sihuke asi ka pihta, eraäri, et see oli üliõpilastöö börs, panin kirja, et tahaks nagu tööle minna ja sealt nagu mingit vastust ka ei tulnud ja siis ma olin mingi kuu aja kodus, aga tollal oli
minu arvates oli see mingi seadus, mis ei lubanud, nagu mitte ei lubanud, aga see pidev tööstaaž katkes, tähendab, see oli mingid kuu aega võis olla kodus ja siis, kui sa üle kuu aja olid nagu tööl ei käinud, siis katkes pidev tööstaaž. Siis mõtlesin, kuskil peaks nagu minema, et see ei katkeks, mul polnud plaanis Rakvere kombinati nagu tööle jääda, kuna mind sinna nagu kutsuti lahkelt ja käisin seal ja siis selle oma tulemuse ülemusega ka nagu juba tekkis hea kontakt. Siis ma helistasin talle, siis ta ütles, noh, davai, tule kohe kohale ja nii ta läks siis ja palk oli korralik ja anti elamispind aga ma mõtlesin, ma lähen sinna lihtsalt, mingi aja töötan, vaatan, et kuskil mingi paremat kohta endale ja siis nagu ajutiselt läksin ja jäingi siis sinna päris pikaks ajaks. Kui pikaks? 7,5 aastat. Kui pikaks? 7,5 aastat vist töötasin kombinaatis. Aga sa mäletad neid, mitte nüüd esimest päeva, aga neid esimesi nädalaid, et kuidas sa sinna sellesse töösse sisse elasid ja mis oli niisugune üllatusmoment, sest et ma ei tea, mis see õppestandard oli tollel hetkel, et kas see, mida sa seal reaalselt Rakveres pidid tegema, oli kooskõlas ka sellega, mida sa õppisid? Ei tegelikult see on täiesti uuesti õppima hakata, et see, mis ma ülikoolis nagu või seal Põllumajandusakadeemias õppisin, seal need baasteadmised olid olemas, nad jätsid nakkushaigus ja patoloogilist anatoomiat ja kõik olid õppinud seda. Aga seal tuli ikkagi sisuliselt hakata otsast pihta, et ma mäletan väga hästi, läksin sinna, siis esimene asi viidi ohutustehnika inseneri juurde ja tegin läbi ohutustehnika instruktaaži ja siis pärast seda ma läksin ametiühingu esimehe juurde, võtsin need ametiühingusse arvesse ja siis vormistati tööle ja saadeti siis kohe tsehhi ja siis seal üks naisterahvas tegi liini peal ekspertiisi ja siis pandi tema juurde ja nii see hakkas ja siis algul õppisin seal põhitsehhis ja siis sellel ju tapeti haigeid loomi ka, tähendab eraldi ju, oli eraldi sanitaartappamaja ja siis mind saadetigi sanitaartappamaja nagu õppima, et seal tuli igasugust asju ette. Ja et seal oli üks huvitav mees, oli Karl Urbanik töötas seal, tema oli hästi kogenud loomaarst, ta oli juba seal 70 ringis ja tema oli hästi erudeeritud ja tark mees, tema oli mingi nõuka oli mingisugune süsteem, et lihakombete vetearstid saadeti õppima Moskvasse, lihatehnoloogia instituudis oli veterinaaria teaduskond. Ja läbis 3-kuulise kursuse veel seal, et sai siis veterinaarsanitaararsti kutse. Ja tema oli ka siis selle läbinud ja tema oli siuke mees, kes ka oli eriala väga põhjalikult uurinud, tundis seda. Ja temad ma põhimõtteliselt need oskused teadmised saingi, et tavaliselt sõltub sellest, et kelle juurde sa õppima satud, et mina, Karl oli ikka see, kes mulle teadmise edasi andis, et see ikka määrab väga suure rolli sinu tulevikus, et see esimene töökoht ja kas sind seal välja õpetatakse korralikult. Aga jaga mõnda niisugust õppetundi, mis sulle jäi eluks ajaks just, mis siis tema poolt sai sulle edasi antud? Seal oli palju, ta oli isegi väga elutark, et tema oli väga huvitav niisama vestelda, tähendab, et ta oli sõjas käinud mees ja vangilaagris olnud ja õppinud maaülikoolis, siis sealt välja visatud ja läbi seiklust uuesti tagasi saanud sinna ja tema oli ka see, kes alati, kui tal vaba hetk oli, luges erialast kirjandust, et tema oli raudne, ta uuris seda. Ja eks me rääkisime maast ja ilmast, aga tema ikka elementaarse töövõtted tähendab, et ja just need patoloogiad, mis miski on ja mis miski tähendab, kuidas neid kirjeldada ja kõike selliseid, muidugi, mis tollal olid põhiliselt veiste leukoos ja sigade punatabud, mis seal möllasid ja ühe korra saime seal, see polnud nüüd küll seal sanitaartapamaast, see oli meil põhitapamaja, tuli sigade klassikaline katk sisse kuskilt Viljandimaalt, see oli 90 aastas keskpaigas. Nii et need on nagu väga meelde jäänud. Kirjelda inimestele, kes ei tea Tapamaja loomaarsti tööst mitte midagi, et kuidas see siis välja nägi ja kuidas ta nüüd teistmoodi on? Ega ta nägi samamoodi välja nagu nüüd enam-vähem, sest nüüd on natuke õigusakt on muutunud, et sel ajal tehti seda klassikalist ekspertiisi. Nüüd sigade puhul on see ekspertiis visuaalne, ei soovitata väga palju mitte ei soovita, vaid tohigi teha sisselõiked, näiteks lümfisõlmedes. Sel ajal siis tehti väga palju sisselõiked, kontrolliti mälumislihaselt, kas pole süstisserke, siis mandibulaarlümfisõlmi, kõikidest neist sigade puhul, eks ole, tehti ka vasakusse tracheobronhiaallümfisõlme ja kõigis muudes teistest tracheobronhiaallümfisõlmedesse, mediastinaallümfisõlmedesse sisselõikeid ja avati hingetoru ja... Miks seda kõike tehti?
No teiste puhul ju vasaktrahv ja bronhiaallümfisõlm on teanulussidega oluline, et ta on tavaliselt märgatavalt sel ajal oli see veisteleukoos ikka väga-väga levinud ja noh, see oli ka kindel, tähendab ekspertiis ei ole nagu mitte mingi loominguline töö, et seda täpselt eeskirja järgi nagu on kirjeldatud. Mhm. Oli see klassikaline ekspertiis, mis peaaegu 100 aastat vastu pidas ja selle järgi tehti, et just nende noh, seal on ju vaja otsus võtta vastu väga noh, lühikese ajaperioodi jooksul suur tapamaja, seal pole aega oodata, noh. Tänapäeval on seal mõnikümmend sekundit selleks aega, tähendab. Ja Ma siis peab täpsustan, et see otsus on siis see, mida sa teed jälle nende inimeste jaoks, kes ei tea absoluutselt tapamaja loomaarsti tööst mitte kas, midagi. kas siis see liha siseorgan on toiduks kõlbulikud või ei ole kõlbulikud. Et see on Jah. niisugune otsus. Ja mis siis juhtub, kui otsustaja eksib, Otsustaja ei tohi eksida. aga no mängime niisugust mõttemängu, et kui eksib, mis see tagajärg on? Noh, see tagajärg võib olla nüüd väga fataalne inimeste jaoks, et inimesed võivad haigestuda, sest no sõltub, mis haigus on, et tänapäeval muidugi haigeid loomi ei tohigi tapamajja tuua tegelikult, aga noh, alati juhtub. Tegelikult tapetaksegi terveid loomi. Et on kaks niisugust kontrolli, on tappaeelne kontroll ja tappajärgne kontroll, et siis tappaeelselt vaataks dokumentatsiooni, toidualalast informatsiooni, loomade tervislikku seisundit kontrollitakse, samuti looma heaolunõudeid, kas need on täidetud näiteks loomade transpordil ja looma tappaeelsel pidamisel, loomade surmamisel. Seal kõik on oma kindlad eeskirjad, et peab nagu veidike juristi teadmisi ka olema. Ja noh, tappajärgne kontroll on siis see, kus vaadatakse lihakeha siseorganid üle. Et Mhm. tänapäeval on ikkagi liigutud selles suunas, et võimalikult vähe neid sisselõikeid teha, et rohkem visuaalselt kontrollida, et noh, eeldused me kontrollime põhjalikumalt toiduahelast informatsiooni ja siis noh, seal on varjatud ohud näiteks. Noh, sigade populatsioons on salmonella kannus väga levinud ja noh, kui sa lümfisõlmede sisselõikeid põhjendamatuid, et siis kannatanu loaga tegelikult seda salmonellat seal mööda lihakeha siseorganeid laiali, et see on see mõte, et eks see on ikka niisugune noh, teaduslikult läbimõeldud ja paika pandud, et tänapäeval on ta veidi muutunud siin. Mõned aastad tagasi muutus see lähenemine. Et lümfisõlmedes, et kui tehakse mingeid sisselõikeid, siis mida seal ei tohi olla? No sõltub erinevatel loomaliikidel, ütleme, et noh, praegu tänapäeval tehakse põhiliselt lümfisõlmede sisselõikeid täiskasvanud veistel, seal on noh, tavalise ekspertiisi käigus. Eks on näha, kas ta on põletik näiteks on näha ju, Mhm. kas on mingid põletiku tunnused, noh, põletik on nii lihtne diagnoosida ei ole, me näeme seal, kas on ta pind on niiske või on ta loomuliku värvuse, loomuliku kujuga või on ta punetav, näiteks on hüpereemiline, noh, sageli kasvalised protsessid, ütleme sama see veisteleukoos, mis siin 90. aastal väga levinud oli, see oli ju põhine, oli see aordikaare taga olev vasaktrahv ja bronhiaallümfisõlm, et selle avamisel siis ta oli suurenenud, konsistentsilt pehme, noh, see tekitas kohe kahtluse, et leukoos olla, siis peab teisi lümfisõlmi vaatama, lihakeha, põrm kindlasti. Nii oli võimalik siis tuvastada neid haigusi. Ja mis siis sai selle lihakehaga või siis niisugune, kui on tapaeelne kontroll, et see loom, kes näeb välja siiski haiglane, et mis nende loomadega tehakse? Need Tapale loomad ei saadeta? ei noh, need üldjuhul tapetakse viimasena, tähendab, mitte ööpäeva lõpus, sõltub ka olukorrast, ütleme, kui ta noh, see sõltub seisukorrast, näiteks on looma heaolu ohus, ütleme, mingi traumaga loom on transporttrauma saanud, siis neid tuleb kohe tappa. Aga kui mingite krooniliste haigustega või mingi nakkuskahtlane loom, siis tuleb karantiiniseerida, tähendab teist eraldada ja Mhm. viia siis läbi täiendavad kliinilised uuringud. Ja Mhm. üldiselt see loom võib siis, kas tapetakse üldjuhul viimasena siis teistest eraldi. Aga see liha liigub siis kuhu? See läheb utiili sel juhul, kui ta Ja inimene utiil tähendab mitte koerasöögiks, vaid ei, see ikka läheb vireeni. jah, ja vireen on siis see koht, kus neid Jah, või põletatakse, jah, või siis utiliseeritakse. noh, põhimõtteliselt vireeni, meil on ka teisi neid loomsete kõrvalsaaduste tehaseid. Sest et noh, ikka vaata paratamatult sotsiaalmeedias liigub igasuguseid kuulujutte ja mida selline dramaatilisem ja õudsem see kuulujutt on, seda põnevam ja seda kaasahaaravam, eks ole. Ja siin ikka aeg-ajalt jälle vaatad, kuidas kuskil liigub ringi mõte, et neid maanteel surnud loomi pannakse toidu sisse, et noh, ei tea mida kõike ja siis ma mõtlen, et küll on ebastabiilne sissetulek, liha sissetulek selline no ei ja tea, eks see on neid vist roadkill'e toidu sisse panna. Aga jah, et muidugi. just, et seda loomade heaolu ja seda aspekti nagu hästi tugevalt jälgitakse, et kas sa saaksid natuke rääkida just sellest tapaeelsest kontrollist ja kui palju pööratakse tähelepanu loomade heaolule?
No see on väga oluline, üks kindlasti üks kontrolli objekt on ju loomade surmamise määrus selle kohta, kus on kirjas, kuidas võib loomi tappajaid pidada ja kuidas neid võib surmata. Meil siin Eestis peab loomad olema enne uimastatud, enne nende tapmist, tähendab, või veretustamist. Samuti on see kindlad nõuded, tähendab, et kui loomad on üle 12 tunni sees, tuleb neid sööta mõõdukates kogustes, lüpsilehm tuleb lüpsta, kui nad üle 12 tunni sees on. Kindlasti kui on transporttrauma juhtunud, siis sellisel juhul tuleb see loom ju koheselt ikkagi surmata, et ta ei piinleks. Samuti siis tehakse tagasiside teatised, tehakse siis neile farmidele, kus on siis sellised asjad aset leidnud ja siis ju loomaterviseametnikud viivad nendes farmides läbi täiendavad kontrollid, et mis põhjus on siis ja samuti veokite kontroll, et kas veokid on nõuetekohased ja ei ole seda võimalust loomade nii-öelda kukkumiseks, libisemiseks ja samuti tappama eelbaas, kus peavad põrandal olema sees, et loomad ei libiseks, ei kukuks ja sulgudes peavad jooturid olema ja loomad peavad saama sulgudes ju rahulikult pikka leita, püsti tõusta ja ei tohi kasutada, seal on kindlad nõuded näiteks elektripiitsa kasutamisel, et võib anda täiskasvanud meestrile sigada korra taga lihastesse, kui tal on kuhu ees liikuda, et ei tohi seda liigselt kasutada. Ja see on kõik nagu õigusaktis kirjeldatud, et peab rahulikult toonu ajama ja kõik muu, et Võimalikult vähe stressi tekitada. ikka võimalikult vähe ja tegelikult transport on kõige suurem stressi tekitajatakse. Transport loomale kindlasti on suur stressiallikas paratamatult. Kui me võrdleme nüüd neid Eesti tapamajasid mõne väljamaa omaga, ma ei oskagi siia näidet tuua, aga üleüldiselt näiteks Euroopa, et mis taset me hoiame? Ma arvan, meil on normaalne tase täiesti, et me ei saa kuidagi ei pea häbenema ses mõttes, et ega meil on tapamajad suhteliselt uued ja rekonstrueeritud, et eks Euroopas on ka, eks meil on igasuguseid ja seal on igasugust, aga üldiselt ma arvan, et me ei pea häbenema oma ettevõtlust, et oleme täitsa nii-öelda keskmisel või üle keskmise tasemel, ma arvan, üle keskmise. Et siin käis eelmine aastaga meil Euroopa Komisjoni toidupeadirektoraadi audit ja eks neid märkusi oli, aga üldiselt oli see nagu see ikkagi see suhtumine positiivne nende poolt ja see hinnang positiivne, et audiitor peab midagi leidma ja eks need tuleb kõrvaldada, aga üldiselt ma saan aru, et meil läks suht normaalselt. Seda on rõõm kuulda. Tiit, 7,5 aastat seal Rakveres, mis juhtus, et sa otsustasid töökohta vahetada? Eks ta tüütas ära lõpuks, et eks see, nagu me siin ka eespool rääkisime, et meil on nii-öelda varjatud loomaarstid. Eks ma ikka noor mees seal suhteliselt ja siis see just see 5 päeva nädalas 8-5 töö, et ega ei olnud võimalust kusagil ka ennast täiendada või ringi liikuda, et eks see töö oli ikka väga kinnine. Aga need töötingimused iseenesest, on nad niisugused okei tingimused või võiks midagi seal parandada? Sa mõtled seda kombinaadi või Kombinaadielu jah, ma nüüd hüppan tagasi, eks ole, sinna kombinaati. Sõltub, tähendab sellest, sõltub ettevõttest. Tingimuste peab harjuma lihtsalt, ta on ikkagi füüsiline töö, peab arvestama sellega, et ega seal peab olema, lisaks sellele, et sa pead teadmisel on, peab ka füüsilist vastupidavust olema, et kui väike ettevõte, siis seda füüsilist vastupidavust väga palju vaja ei ole ja tänapäeval on ainult lõiked vähemaks jäänud. Aga ikkagi seal liiklikus liinitappamajas, kus peavad need veterinaarid seal liini peas ekspertiisi tegema, siis seal ikkagi on ta ikkagi füüsiliselt küllaltki koormav, et sundasendid ja peab kiiresti oskama töötada, kiiresti otsustada, kiiresti mõtlema ka, et seal ei ole aega niimoodi venitada, et 20 sekundit ja peab olema otsus tehtud 2 inimese poolt. Loom liigub ju liini peal, eks ole. Ja seal kiiresti, käed peavad kiiresti käima ja mõte peab kiiresti töötama. No õnneks see jahe kliima ju tegelikult soodustab seda kiiret ja värsket pea töötamist. Jah, vast. Et jah, seal on ju tegelikult üsna jahe, et ei ole niisugused soojad kontoritingimused. Nii, aga siis ikkagi nüüd uuesti tagasi selle juurde, et 7,5 aastat Rakveres ja kuhu sealt edasi? Enesearendusele. Sealt ma läksin tolleaegse Veterinaar- ja Toiduinspektsiooni läksin tööle, tähendab, valdkonda. Ja mis see töö endaga siis, mida põnevat seda kaasa tõi? See oli ka ametniku töö, sihuke paberite ja tabelitega tegelemine rohkem. Vähem füüsiline? Ei füüsilist seal midagi. Ma räägigi, et vähem füüsiline. Probleem ei olnud, jah. Ma korra võrran tapama juurde veel tagasi, et tegelikult seal on ka üks probleem, mis tollal oli ka see müra. Tänapäeval on muidugi kasutavad kõik kuulmekaitsmeid, kõrvaklapp, aga kui mina seal töötasin, siis kindlasti oli ka sihukene
häiriv tegur see pidevalt mürakeskkonnas olemine, aga tänapäeval on see hoopis teistmoodi kõik, et see oli siis. Mm. Aga siis see ametniku töö, eks ole, Mhm. see pakkus kindlasti toredat vaheldust, aga võib-olla natuke igavavõitu või Ei, ei? see jah, mulle nagu ei istunud ja noh, tolleaegses Toiduinspektsioonis, kui meil väga vägevad palgad muidugi, noh, jutumärkides tähendab, et see nagu jah, kuidagi ei kõnetanud mind. Mis see elutee edasi siis tõi? Siis läksin eraettevõtlusse, töötasin vahepeal Oleg Grossi firmades. Tegelesin siis ka toiduainetööstusega, oli siis, juhatasin sealt siis tapamaja ja kulinaaria vorstitööstust, noh, kuivõrd ta tollal võib nimetada vorstitööstus, sihuke väike tööstus sellel, noh, praegu ta ikka märgatavalt suurem ja märgatavalt, ütleme, võimsam, kui ta sellal oli. Kui sa nüüd saaks oma elu uuesti elada, kas Mhm. sa valiks jälle selle Rakvere lihakombinaadi esimeseks töökohaks või vaataks midagi muud? Noh, ma ei tea, tähendab see on selline oletus, et eks need otsused sündisid kindlas omas ajas, tähendab, ja selle kindlate, noh, sageli ka minust mitte sõltuvate tegurite tulemusena. Ma ei usu nüüd, kas ma läheksin sinna tagasi, ma ei ole kindel. Mm. Võib-olla läheksin ka, ega ma ei tea, noh, et noh, kui tänapäeval mõelda, mis võimalused tänapäeva noortel on, et noh, no kindlasti on ju palju sellised, palju laialdasem kui sellel olid, ega seal nagu neid võimalusi palju ei olnud ka, kui siin just ühe kolleegiga arutasime hiljuti, et ega väga neid kolleege ei olnud, võimalusi ei olnud, et oli võimalus maale minna, et oli küll ja neid küll, kes seal tööl käisid ja noh, tööd oleks saanud, kas palka ka saanud oleks, et see oli nagu ju suht kahtlane, et siis kui need kolhoosid lagunesid väikesteks põllumajandusühistuteks ja et sageli ei suutnud maksta ju töötasusid ja ega see elu ei olnud sugugi roosiline, et noh, praegu me räägime sellest, et seal noh, meil pole nagu raske saada, ütleme sinna lihakontrolli valdkonna inimesi tööle. aga noh, sellel oli järjekord ukse taga, sellepärast et noh, kombinaat oli suur ettevõte, eriti siis oli riigiettevõte oli, tähendab, siis ta maksis ju ikkagi väga korralikke palkasid ja noh, näiteks veterinaararstid, noh, kui ütleme, selleaegses Rakvere lihakombinaadis oli kokku oli siis nagu 13 palgagruppi, siis Mhm. mina olin seal vanem vetarst. Lõpus seal siis minu palgagrupp oli 9, sest see oli ikkagi päris kõrge koht selles hierarhias ja noh, 13 oli siis see peadirektor troonis seal 13. palgaastmel, et noh, ta oli ikkagi suhteliselt nagu soodne töö sel ajal. Aga nüüd on asjad muutunud. Ma Nüüd saan jah, aru, et kui me räägime jälle nendest tapamajadest, siis ega meil ju seal neid noori loomaarste, ütleme nii, et mitte pensioneeruvaid loomaarste väga ei olegi, on ei minu ole, arusaam. eks see on jah, niisugune väga valus teema terve Eesti riigi jaoks, et No aga räägime sellel teemal. See on hea koht, kus noh, arutada, et mis noh, on see, mis praegu südant valutab või südant valutama paneb? eks meil ongi praegu need kaadriprobleemid, suur osa inimesi ikkagi pensionieelikud, juba pensioniealised, noh, praegu nagu selles valdkonnas ma ei näe, et oleks nagu nüüd noori loomaarste väga peale tulemas, et peab selle nagu mõtlema, et eks see on Eesti riigile ja Põllumajandusministeeriumile ja Põllumajandus-Toiduametile niisugune mõtlemise koht, et kui ma olen nagu välismaal käinud, siis olen neid küll ja küll näinud, noori inimesi ka seal tööl ja aga noh, ilmselt tänapäeval on ikkagi muud võimalusi, nii palju on huvitavamat tööd võimalik leida, kui nüüd ütleme seal see Tapamaja loomaarsti töö. Ja noh, kindlasti need palgatingimused vajavad ka nagu läbivaatamist, et eks see Põllumajandusministeeriumi allasutus on nii-öelda Eesti riigis kogu aeg niisuguse vaeslapse osas, et neid pole nagu eriti finantseeritud, et ja no mis on nagu puudu, on see, et omal ajal siin oli meil Väimäe näidissovhoostehnikum, kes andis selliseid kesktaseme spetsialiste, velskreid ja noh, minul nagu on nendega koostööst väga niisugused head mälestused, et nad olid oma erialalt väga tugevad ja noh, ütleme, et näiteks seal konveieril töötamiseks piisab ju täiesti ütleme sellisest tugevast tehnikust, et ega ei pea kõik loomaarst olema selleks, et siin tiibeekspertiisi teha. loomaarst on ikka see, kui miski on mingi kõrvalekalle, siis ta lastakse kõrvale, vaatab üle, paneb diagnoosi ja võtab vastu nii-öelda toidukõlbulikkuse otsuseid seal lihakehadele, jälgib loomade heaolu kindlasti ja teeb riiklikku järelevalvet. Et noh, ilmselt peame hakkama mõtlema selle peale, et neid tehnikuid tagasi tuua, et meil ongi praegu tegelikult ju siin Maaülikooliga pooleli projekt selle kohta, mis peaks nüüd sel aastal käiku minema, et hakkame siis koolitama veterinaar- ja järelevalveametnike abisid
ehk Mhm. siis kesktasemega tehnikud, kes on läbinud siis 100-tunnise teooriakursuse ja siis 400-tunnise praktika. Sa ütlesid, et see amet on oluline riigile, Eesti riigile. No kindlasti ma arvan jah, noh, mitte ainult meil see amet, no toiduohutus laiemalt tähendab, et ega see on üks osa kogu sellest toiduohutuse tagamise süsteemist. Et sisuliselt ikkagi see loomaarst vastutab Eesti rahva tervise eest ja sellest, et toit oleks laual. Nojah, et see toit oleks ohutu eelkõige Toit tähendab oleks ohutu, jah. ja seal ei oleks midagi sellist, mis võiks kuidagi nagu tervisele halvasti mõjuda. Aga mida me veel saaksime muuta? Et meil oleks neid inimesi võtta, et sa juba ühe tõid välja, et abi välja koolitada. Aga et kas loomaarsti on siis üldse sinna vaja või saabki? Kindlasti on vaja, tähendab, et nüüd noh, ütleme nüüd mingit rümbapinnaproovi võtta, et noh, seal kindlasti nüüd nühkida käsnaga rümbapinda, et seal saab hakkama ka ilma magistrikraadita selle tööga. aga noh, kes laiemat pilti näha, et haigusi diagnoosida, et jälgida looma heaolu. noh, seal on ka õigusaktid, antemortem, mis peab tegelikult tegema veterinaarjärelevalve ametnik, kes on tapajase kontrolli, see on sulle õigusaktis on pandud paika. ja need ametnikud, need abid võivad siiski töötada, ütleme siis nii-öelda veterinaarjärelevalve ametniku, kes on siis kõrgharidusega loomaarst, tema järelevalve all tähendab, mitte iseseisvalt nad ei saa töötada. No abitööjõud lihtsalt, aga ütleme niisugust rutiinset tööd, mis on selle, noh, seda seal saab neid kasutada, et see nagu leevendab seda, et ega mujal maailmas on ka, et noh, seal suur tapamajades on seal mõned loomaarstid ja siis, kes tiini peal seda kontrollivad, on ikka sellised abid, tähendab. tänapäeva noori vist ei ole ka nõus minema sinna kuskile resti peale seisma, kes nüüd on 6 aastat ülikoolis õppinud, ma arvan, et seda on nagu palju loota. No aga kas me saame selle ameti siis ikkagi loomaarstile, sellele noorele algavale loomaarstile kuidagi maha müüa? Lisaks sellele, et sa saad oma füüsist kogu aeg treenida, jess, on ju. Nojah, Palgatase on selline, kuidas see palgatase on, oskad sa kommenteerida? no palgatase, nüüd ta viimastel aastal on tõusnud tegelikult neil tapamaja ametnikel, aga noh, kindlasti on seal ikka arenemisruumi, nii et ma arvan, et me ikka sellest keskmisest jääme alla, nii et kindlasti pole praegu palk see motivaator, mis nüüd kutsuks sinna noori inimesi, aga noh, Aga kindlasti, missioonitunne? noh, ma ei usu, see missioonitunnet saab mujal ka nii-öelda rakendada. et seda ei pea nüüd tingimata seal seda tegema, et eks neid võimalusi on palju tänapäeval, kus seda oma missioonitunnet rakendada. et eks see on jah, see on niisugune mõtlemise koht ja noh, kindlasti tuleb siis pakkuda inimestele korralikku palka, et kui noor inimene tuleb, ta alustab elu ja ta soovib nii-öelda, soovib seal endale elamispinda hankida ja oma peret ülal pidada ja et eks see aeg, kus tähendab nagu oli võimalik palgata, noh, see on ka, seal on ka mingid oma põhjused tegelikult, miks need palgad madalad on. et kui see süsteem viidi üles 2000 aastal alguses, ma ei mäleta, kas ta oli 2001 või 2 oli, ta viidi üle riiklikusse süsteemi, siis pandi need tapamaja ametnikud pandi kõige madalamale palgaastmele kogu siis tolleaegne Veterinaaramet või see inspektsioon. ja siis ka väga paljud kolleegid lahkusid muidugi töölt. aga seda ei olnud nagu põhjust ka väga palju tõsta, kuna siis oli ju võtta tööjõuturul neid inimesi, kes olid hammasrataste vahel või kes polnud tööd või kellel polnud kõigepealt see ettevõtja geeni, kuna on suurettevõtted tagunenud ja see põllumajandus oli tol ajal nagu väga sellises mitte kõige paremas seisus. ja noh, see oli võimalik seda madalat palgataset hoida. aga hetkel seda võimalust enam ei ole, sest turul lihtsalt inimesi ei ole ja noh, üks on kindlasti see, et tuleb märkimisväärselt neid töötasusid tõsta ja siis mõelda, kuidas tööd huvitavamaks teha, et noh, pakkuda inimestele väliskoolitusi näiteks ja pakkuda mitmekesist tööd, et kas ei pea, et kogu see töö peab olema tapamajas, et ka muid töid teha seal. et see on huvitavam lihtsalt. Nojah, et tundub, et see töö sobib hästi sellisele inimesele, kes peab lugu rutiinist ja kindlasti on ka selliseid inimesi, aga mulle tundub, et need tänapäeva noored ikka tõesti tahavad areneda ja tahavadki neid mitmeid uusi väljakutseid ja No erinevaid. võimalused on hoopis teised, mis kunagi olid, tähendab tänapäeval ju on võimalus välismaale tööle, välismaale stažeerima, kõike muud teha. aga ütleme, kogu see valdkond on märgavalt laiemaks läinud, on võimalus müügitööga tegeleda, on väikeloomaga, suurloomaga. nii et noh, et eks neid võimalusi on erinevaid tegelikult siin. Aga nagu ma aru saan, siis sa tegelikult oled ju ka kuidagi poole jalaga õppejõud või täitsa korralikult, et said siin alles ja paranda mind, kui ma eksin, aga sa said
kolmanda androloogi kutsetaseme. Mina tegelikult, ma pärast seda, kui ma lahkusin nagu eraettevõtlusest, ma töötasin veel lühikest aega tolleks VTA-s, ma läksin PRIA-sse tööle, ma tegelikult 9 aastat töötasin PRIA-s üleüldse. Mhm. Siis PRIA-s töötamise ajal ma lõpetasin ka Tartu Ülikooli majandusteaduskonna, tegin seal magistrikraadi endale. Siis ma kandideerisin tööle tegelikult üks asutus nagu Edukonsultatsioonid. Ja noh, ma olin siis nagu mitte põhikohaga seal, ma olin mingi 13 või rohkem aastat töötasin siis Edukonsultatsioonides lepingulise lektoriga siis nagu töövõtulepingu alusel. Ja ma tegin hoopis mingi muu alaga seal, siis tegelesin hoopis logistika ja tarneala juhtimisega, tegin koolitusi logistika tarneala juhtimise valdkonnas ja siis läbisin ka selle andragoogika koolituse, selle aastane kursus, väga huvitav oli ja see oli nagu siis põhitööle sihuke hea vaheldus käia koolitustel. Ja siis ma töötasin ikkagi ju 13 ja rohkem aastat, ma olin seal nii-öelda logistika, tarneahela juhtimise ja siis ka tootmise juhtimise valdkonnas, siis töötasin täiskasvanute koolitajana, andragoogina. Ja ma tegin ka jah, Andruse juures tegin kutseeksami ära. Noh, tollal see natuke teine süsteem kui praegu, ma tegin selle 3. kutsetaseme ära endale jah. Aga päris igaüks ju koolitajaks ei sobi, et mis on need sinu isikuomadused, mis andsid sulle julguse ja võib-olla ka tahtmise olla õppejõud? No eks ma nagu lõpetasin majandusteaduskonnas, mõtlesin endale nagu väljundit, tähendab, et no niisama pole ka nagu mõtet õppida ja aega ja raha kulutada, et eks see oli nagu siis väljund ja noh, eks ma arvan, et ma ei oska öelda, mis see tugevat kuidagi oli, siis ma arvan, et mul oli päris hea tagasiside alati, et miks ma siis oskasin auditooriumiga suhelda, see on väga oluline see, et sa pead nagu suhtlema endaga võrdne võrdsega, et andragoogikas ei ole võimalik nii, et õpilane ja õpetajad, et pead selle auditooriumi nii-öelda sisemisse ressurssi esile tooma ja seda kasutama, et võib-olla ma seda oskasin, et ega mul nüüd palju neid tööriistu väga seal aktiivõppes ei olnud, aga nojah, tegelesime tootmise teemadega seal. Et Jüri Kuuslap oli selle firma omanik ja tema oli varem töötanud Silmi tootmisdirektorina. Tema muidugi väga palju õpetas, et kuidas käituda ja kuidas suhelda, eks alguses suhtlemisoskus oli konarlik muidugi ja ajapikku läks ta paremaks järjest, et kindlad nõksumisi pead tegema, et inimesed nii-öelda kuulaksid. Ja tänasel päeval sa naudid sellist õpetamist ja loengute pidamist, Ma materjali tahan enam aktiivselt tegeleda, ma siin selle, mis see kursus oli, tähendab, siis ma tegin seal mõned kanged videoloengud seal aega ja noh, sisekoolituse ma olen teinud, tähendab meil siin ettevõtte sees, aga ma nii aktiivselt enam ei tegele nüüd koolitajaga, et ega nagu enam ei taha ka, et see, ühesõnaga väga pingeline tegelikult, ega see on ju ainult see, noh, see väline osa, väike osa sellest, kui sa lähed auditooriumi ette ja esined seal, eks ole, see on väga väike osa, et see tohutu ettevalmistus ja mis on need poole ööni materjali läbitöötamised, et inimesed saavad väga hästi aru, et kas lektor esitab päheõpitud materjali või läbitöötatud materjali, et see on väga suur vahe mm. selles. Ja millega sa tänapäeval tegeled? No praegu ma töötan Põllumajandus-Toiduametis ja olen siis idaregiooni juhtivspetsialist, aga tegelen tegelikult üle terve Eestist. Tegelen siis nende lihakontrolli siis nii-öelda koordineerimisega neljas Eesti regioonis, siis on siis idaregioon, põhjaregioon, lõunaregioon ja lääneregioon. Seal koordineerin seda tegevust, siis viin läbi koolitusi ja eelmine aasta oli meil see audit, tegelesime, olin ka üks osalisi sellest, oli palju teisi peale minu veel. Ja siis eks me püüame süsteemi korrastada ja mõelda, kuidas paremini edasi saab minna. Ja nüüd kindlasti on see koolitused ka, kus ma olen ka aktiivselt kaasas töötanud, see on põhi on muidugi Maaülikooli poolt, on see ametnikuabide koolitus. Kas sa täna tunned, et see, mida sa teed, et see on oluline ja sellest on kasu Eesti riigi paremaks muutmisele? No ma ei tea, ma loodan vähemalt tahaks loota, et see nii on. Aga saaks veel midagi paremini teha? Noh, alati saab paremini, et seda arenguruumi on veel kõik, et ma nagu olen küll väga pikalt töötanud selles valdkonnas, aga noh, ma saan aru, et ega iga aastaga saad järjest rohkem aru, et kui vähe sa tead sellest kõigest. Mm. Mida saaks öelda siin kuulajatele ka, et nad saaks aru, kui oluline on see loomaarst, kes tegelebki seal tapamajas lihakehade kontrollimisega ja vastutabki toidu ohutuse eest, et
mis on see sõnum neile? Noh, eks see lähed poodi, ostad rahulikult selle toidu, mis ei pea muretsema selle pärast, et kas, et miski tervisega juhtuks, et eks see ongi see ju tegelikult, võib-olla see ongi nagu seda tapamaja väga palju rõhutatakse ja see on nagu mingi vale signaal, et noh, tegelikult tegeletakse ikkagi toiduohutuse ja looma heaoluga seal, kui me laiemalt räägime. Mhm. Imelikkus ei tundu, mitte otseselt loomade tapmisega ei ole see tegevus, et toit on toiduohutus ja looma heaolu, mis on praegu tegelikult järelevalveametnike põhikohustus. Mm. Ja kuidas me ikkagi saaks neid noori, kes tegelikult ju tõenäoliselt isegi ei tea, et Veterinaariameti niisugune kõrvalharu on olla see nähtamatu loomaarst, kes kontrollibki seda, no hoolitsebki loomade heaolu eest, et noh, Ma arvan, et seda pole nagu piisavalt propageeritud. Ta pole piisavalt prestiižne praegu ühiskonnas ja võib-olla sellest vähe räägitud ja teine on see, et võib-olla riik seda materiaalselt vähe väärtustab. Ja noh, kolmas on see, et inimesed vajavad ka täiendavat väljaõpet, et kõiksuguseid, eks seal erinevaid kombinatsioone on, et pakkuda kõiki muid boonuspakette sinna juurde, aga noh, kindlasti peab seal maksma ikkagi üle Eesti, kui võtta loomaarsti mediaanpalk, siis tuleb maksta selle üle selle mediaanpalga kõigepealt inimestele palka, siis on ka huvi. Ja mul on alati hea näide selle kohta, kui keegi küsib selle kohta, mis teha, mul on lahendus täitsa olemas selle kohta. no aga palun. Et mul kunagi 90. aastate alguse poole, siis kui oli see Mart Laari esimene valitsus, üks minu hõimlane oli seal Riigikogu liige. Hästi lühike periood ja mina olin sel ajal siis Rakvere lihakombinaadi liharasvatustsehhi vanemvetarst, oli ametinimetus. Ja siis mingi periood oli, see oli riigiettevõte oli sel ajal ja noh, seal tõesti olid siis ikkagi, noh, mina ei mäleta neid 90. aasta algusaastaid, kus oli kole ja inimesed elasid halvasti, et minul seda perioodi ei olnud elus, et mina elasin hästi, tähendab, sel ajal. Ja siis meil oli võrdne palk Riigikogu liikmega, no muidugi see palk läks, see mingi üks hetk oli sihuke ja see läks eest ära, tähendab. Ja mul ongi hea lahendus, et makske Riigikogu liikme palka, et küll siis huvilisi tekib, et seal pole kahtlustki mitte. Absoluutselt. Ei, Eks see kindlasti on huvilisi ja kohe piisavalt on huvilisi, nii et eks see on üks võtmesõna ja eks seal kõik muu see, et inimesed peavad tundma ennast oodatuna ja neid võib kutsuda ja ega minagi poleks läinud selle kombinaat tööle, poleks mind kutsutud sinna otseselt. et siis ikka sellisel isiklikul suhtlusel on igas Ikka, ikka, valdkonnas ikka, väga ikka, oluline. jah, ikka see isiklik suhtlemine, et see kuskil paneb mingi kuulutuse üles, et kes seda loeb alati ja see Räägi on veel mõni lugu võib-olla just sellest tapamaja perioodist, et mis niimoodi rohkem meelde jäi, sest et ma no, mäletan, ma käisin noh, ka vist 6. aasta praktika või 5. aasta praktika oli korra käia tapamajas vaatamas ja ei no päris huvitav koht selles mõttes, et kindlasti silmi avav, et sa ei tea, tavakodanik ei tea mitte midagi sellest, kuidas see toit lauale tegelikult tuleb. nojah, tänapäeval on tekkinud see arusaam, et kuskilt punapõsse kokapoest tagaruumis neid karbonaade ja fileesid seal valmis vormivad, et inimene peaks ka teadma, kuidas nad tegelikult tekivad, et noh, jah, kahjuks on see nii, et keegi peab surema selleks, et need siia lauale tekiksid ja noh, kui inimesed seda nagu aru saavad ja teadvustavad, et see on nagu, võib-olla siia raisatakse toitu nii palju, ütleme. Aga noh, mis lugu siis rääkida, neid lugusid oli palju, tähendab, et noh, 90. aasta alguses käis mul mingi noor naisterahvas käis seal, ta tegi kuskil Taanis, tegi mingit uuringut parastoloogia valdkonnas ja siis ta käis seal mao sisust võtmas mingeid proove ja siis tuli meelde, et noh, tollal ikka me väga rõhusime selle puhtusele korrale, et ikka noh, väga palju kulutati, investeeriti selle puhtuse tagamisele sinna. siis tema käis ära siis seal ja siis mina võtsin ta vastu, viisin sinna töökohta, kus oma tööd teha sai ja siis pärast läksime siis, ta tuli ära ja viisin ta sinna oma kabinetti ja siis läksime, saatsin ta ära seal pärast väravast välja, siis ta ütles mulle niimoodi, et ta tuli tapama ja mõtles, et ei tea, mis hirmus koht see on, et siin on nii puhas, et siia tule või peokingadega, et siis tol korral ikka see tase oli seal niivõrd kõrge. Ja noh, mis sellega veel puutub, oli see, et eks uus tehas läks käiku, mis oli üks motivaator muidugi, et siis tuli ju sinna värvati ju erinevat, kui mina lõpetasin, enam suunamist ei olnud, aga enne mind veel mõni aasta oli veel see suunamine ja eks siis sealt värvati erinevatest kõrgkoolidest erinevaid spetsialiste, insenere ja tehnolooge ja tehnikumidest ja kõrgkoolidest ja siis, kui mina läksin tööle, siis oli seal vastupidi sihuke väga noor seltskond, et ma olin 26, läksin sinna vettide kabinetti, siis seal need noored tüdrukud, kes väima lõpetanud, kergitasid kulmusi, kes see pappi siia tuli sellise näoga, et siis oli see seltskond seal väga noor ja noh, eks enam-vähem siukseid üheealisi oli seal palju, et eks siis oli ka
väljaspool tööaega sai ka siis koos väljas käidud ja vaba aega veedetud ja noh, suheldud tähendab, et eks ikka inimesed saavad ikka omasuguste omaealistega rohkem nagu suhelda, et see on ka kindlasti motivaator sellele. Kui sa nüüd mõtled sellele ajale tagasi, mis on see moment, mis paneb sind niimoodi salaja naeratama või muigama, et oh, olid ajad? Noh, eks ikka neid momente on, mitte nüüd otseselt Tapveresse kontrolliga seotud, et Lihtsalt noorusega seotud? no ikka noorusega ja ikka igasuguste muude igasuguste ühisüritustega ja sedalaadiga, aga mitte nüüd otseselt selle. Eks see töö oli ka muidugi, ma ütlen, ma mäletan väga hästi, kui see sigade katk meil sisse tuli, tähendab, et kuidas me siis kolleegi Raivoga seisime seal selle kupatusvanni juures ja siis, kuidas kolleeg vaatas, et kuidas pintsigad, et seda värvi peale ei visatud, et mul siiamaani siin, ma tean, mis see sigade katk, ütleme, nahavööve on meelde, et sihukest juttu on räägitud kunagi, et Aga tänapäeval seda sigade katkus jah, sigamajja enam niimoodi ei toodagi. ega siis ka ei toodud seal, see juhtus niimoodi, et ühes farmis sead surid, tähendab, ja ei suudetud diagnoosi panna ja siis toodi mingi partii kohale ja ilmselt pikk maa oli ja transpordistress tähendab alati mõjub väga tugevalt, et loomadel ikkagi transport on väga tugev stressiallikas ja siis mingil hetkel hakkas nad seal eelbaasis haigestuma. Et see on mul nagu meelde jäänud, see sigade katku likvideerimine seal. Sel ajal olid teistsugused õigusaktid kehtisid, siis võis seda liha pärast steriliseerimist kasutada, nii et ta steriliseerides kasutati. Tänapäeval saab õigusakt lubada utiliseerida need nagu sama nagu see sigade Aafrika katku puhulgi. See oli klassikaline katk oli, aga teised seadused sellega kehtisid. Jah, kuidas on üldse sinu arvamus sellest Aafrika sigade katkust, mis meil siin perioodiliselt ikka tahab tagasi tulla, et annab midagi teha, ei anna? Noh, ma ei ole kindel, et seal annab teha midagi, eks mis teha annab, see on juba tehtud, tähendab, eks ta on meil siin metsades sees, metssigade populatsioonis ja tõenäoliselt mingil hetkel siis mingid loomad muutuvad resistentseks selle suhtes ja jäävad kandjateks. Ma ei tea täpselt, kas nii juhtub, mina pole muidugi mingisugune loomatervise või selle valdkonna spetsialist, aga ma lihtsalt oletan, et eks ta peab ettevaatlik olema ja seafarmid peavad bioohutusnõuded täitma, aga kindlasti, ta on ikkagi, ütleme, ühe loomaliigi spetsiifiline on see sigade katk, tegelikult suurt majanduslikku kahju, aga inimesele ohtlik ei ole, et meie nagu tapamaad siiski peame jällegi mõtlema neile haigust, mis inimesele külge hakkavad. Kindlasti ka loomadele, sest selline on ju läbi lihatoodete, kus selliseid loomi on ju seal on kahtlusi olnud, et on ka läbi lihatoodet on see sigade Aafrika katk on levinud siin, et sellised üksikud kolded kunagi olid siin maantee ääres, et kõrvalsuvast naaberriigist autod tulid ja keegi viskas toidujäätmed sinna välja, kus oli siis see viirus sees, et piisavalt tugevalt keerulised tööd. pilte täis. No ma ei tea, tänapäeval, ma ei tea, jah, peab kuidagi nagu väga ennast üles lööma nagu jooksma, et vanasti läksid vaikselt jooksid metsa vahel, et nüüd igal pool fotoaparaadid vilguvad, ma isegi paar aastat isegi eemaldada sealt, et polnud sihukest ebasobivat, et kunagi siin Tartu suusamaratonil ja siis läksid nii hoogu, et kukkusin taskumisel ja nina oli lõhk ja pandi plaaster peale, seal tohterdati, siis pärast need suured pildid, ma siis küll eemaldada sealt. Ei, spordiga mul ka eriline suhe jah, ses mõttes, et ega ma oleks ilmselt väga spordikogu inimene olnud, poleks minu see suusatreener, poleks minuga teedri istunud ühe suusatreeneriga, tema nimi oli siis Leida Teksel. Tema oli siis siin sõjajärgsel aastal Eesti nii-öelda naiste arvestuses mitmekordne Eesti meistersportlane ja suusaradade valitseja. Tema tragöödia oli see, et tema see parimad eluaastad just sõjaaega, kus tema oleks oma sportlastalendi avada, aga tema nagu oli see, kes suutis motiveerida selliseid poisikesi just sporti tegema. Ja ma ikka ilmselt tema oli ikka see, kes selle spordi kui äratas, et muidu võib-olla spordis väga kauge inimene olnud. Mis see sport sulle annab? Ta on hea enestunde, tähendab, ma arvan, et see hoiab ikka lihased ja füüsilise korras, et siis on ka muuga korras, on peaga korras ja on ka parim sihuke stressi maandajat. Et jooksed
mingi kasvõi mingi 5-6 kilomeetrit õhtul, et on hoopis teine tunne või noh, mis minu poolest ma nimetaks seda spordiks, ma nimetaks liikumiseks, et mingil ajal saan aru, et eks ma tegin spordiga, olen tegelenud pidevalt, aga niimoodi episoodis, kuskil 40 ringis, siis ma saan aru, et ma pean hakkama nagu liikuma, et hakkas see kehakohal ja kõik hakkas muu nagu tekkima, et see on nagu selle vastu väga hea. Ma tean seda legendi, et nii kui sa oled 40, nii hakkab kõik kohad valutama. Ja siin tutvusringkonnas mõned ikka kinnitavad ka seda, et noh, ärkavad sellel 40. sünnipäeval ja põlv valutab ja siis, et lina oli valesti, et selg valutab ja siis on täpselt õige aeg hakata spordiga tegelema, veel parem natuke varem, on ju. See on jah täitsa õige tegelikult, et ta on sihuke ikka suhteliselt. Eks üks arst ütles mulle ka kunagi, et see kuni 40, pärast 40 saab see inimese parim enne läbi, et siis, et parem kui selle varem mõtlema hakata, mitte pärast 40. Issand, ja ma kogu aeg võtan ennast kokku, ei õnnestu. Kõik No, see muu on on palju põnevam. mida raskem ongi see nii-öelda diivanilt jooksurajale minek, et sedasi on palju lihtsam. Ja isegi need jalanõud jalga panna on palju raskem. Peab ikka keegi alati oraga taga ajama, et läheks. Korra saab rütmi sisse, siis pärast on juba lihtne, siis hakkab puudust tundma, et nagu miski on Ja puudu. siis on harjumus, eks ole. Mida sa soovitad siin noortele kolleegidele nii elu õppetunnina? Et sport kindlasti, mis veel põnevat? Reisimine kindlasti tasub, reisimine, matkamine, lugemine, erialaskirjandust eriti. Jah, erialast kirjeldus, vähem nutiseadmetes, sotsiaalmeedias. Jah, neist tuleb eemal hoida, ma ise ka tunnen, et järjest enam sinna nutimaailma kipun nagu sisse vajuma, nii et neist eemale ja rohkem õue liikuma. Tiit, meil on või noh, mul on siin saates selline traditsioon, et eelmine külaline esitab küsimuse järgmisele külalisele teadmata, kellele ta selle küsimuse esitab. Ja sulle on ka jäetud siin üks küsimus, mille vastus saabki olema selle intervjuu niisugune viimane etapp. Ja küsimus oli, mida soovid oma loomaarsti oskuste juures enim täiendada? Ma arvan, et tegelikult alati minu ameti puhul just patoloogilist anatoomiat tuleks vaja rohkem tunda, et ta on tegelikult väga keeruline valdkond, keeruline ala ja seal kindlasti täiendavad teadmised kindlasti ei tee paha. Oled sa lootusrikas tuleviku suhtes? Noh, kas me ikka, peab ikka olema, pessimist on nii kõik kohad täis siin, siis nagu inimesi on igal pool. Jah, eriti sügisel. See aeg pühendaks ka väljas. Tiit, aitäh sulle sinu aja eest, et oli päris põnev teada saada natuke valdkonnast, millest enamik Eesti inimesi tegelikult teavad väga-väga vähe. Vot niimoodi tuleb välja, et loomaarstid on vajalikud ka sellistel ametipostidel ja peab tunnistama, see antud hetkel ei kõla just väga seksikalt. Aga mine tea, ehk natukenegi kõrgemad palgad võiksid motiveerida noori loomaarste ka tapamajadesse tööle. Mina ka ootan teid juba järgmisel korral uue külalisega.